Dear parents and students, welcome to Erudite School of Learning, Fatehnagar. Mobile number 7568077458. Class 3rd. Subject SS. Chapter number 3. Lecture number 2. If you have any doubt in this lecture, then you just need to write in your notebook. Whenever your school class will be open, then you may clear to related teacher. इस लेक्चर से रिलेटेड कोई भी डाउट है अपनी नोटबुक में लिखें. जब स्कूल ओपन हो तो सब्जेक्ट रिलेटेड टीचर से डिस्कस करें. पेज नंबर 20. TRANS ट्रांस, PORT पॉट, TATION टेशन, transportation, THEN then, AND and, NOW now, transportation then and now, ENIMALES animals, WERE were, THE the, EARLIEST earliest, MEANS means, OF of, TRANS PORT transport, USED used, BY by, HUMA and human, BEINGS brings. Animals were the earliest means of transport used by human beings. What is the earliest means of transport? Animals. Humans ने सबसे पहले एनिमल्स को अपने ट्रांसपोर्टेशन के लिए यूज़ करना स्टार्ट किया. ANIMALES animals, SUCH such, ASS BULLOCKS bullocks, HORSES horses, MULES mules. Mules it's a species of horse और इसे हम खच्चर कहते हैं. DONKEY donkey, AND and, CAMELS camels, WER were, USED used, TO2 PULL pull. Pull means खींचना. CART cart. Cart means गाड़ी. गाड़ी को खींचना. Animals such as bullocks, bell, horses, mules, खच्चर, donkey and camels. These animals were used to pull the carts. कार जो होती थी, जो गाड़ियाँ होती थी, उन्हें खींचने के लिए इन एनिमल्स को यूज़ करते हैं. HOWEVER however, BULLOCK bullock, CARTS carts, AND and, TONGAS tonga, OR HORSE horse, DRIVE and driven, CARRIAGE carriage, ARER STILL still, BEING being, USED used, IN MANY many, VILLAGES villages, FOR for, TRANS trans, PORTING potting transporting, PEOPLE people, AND and, GOODS goods, FROM from, ONE one, PLACE place,
TO2 ANOTHER, another. However, bullock carts, बैलगाड़ी, and tanga or horse driven carriage means horse गाड़ी, तांगा जिसे बोलते हैं ना, जिसे हॉर्स चलाते हैं, you can see in the picture that is called तांगा. सो ये दोनों चीज़ें आज भी यूज़ में लाई जाती है, बुलक कार्ट और तांगा. स्टील being used in the many villages transporting people and goods from one place to another. People and goods दोनों चीज़ों के लिए ये गाड़ी कार्ट्स आज भी यूज़ किए जाते हैं. ओके, नेक्स्ट. PEOPLE people, ALSO also, USED used, WATER WAYS waterways, SUC at such, ASS CANALS canals, AND and, RIVERS rivers, TO2 MOVE move, AROUND around. People also used waterways such as canals and rivers to move around. Okay, that time people also used waterways. Waterways means travel one place to another with the help of water. And in water, how can you travel? With the help of boat and ships. तो पुराने लोगों ने भी शिप्स और बोट बना रखे थे जिनसे वो रिवर को क्रॉस करते और ट्रेड करते. PEOPLE people, MADE mate, RAFTS rafts, AND and, BOATS boats, TO2 TRAVL travel, ACROSS across, WATER water. People made rafts. What is rafts? This is called raft. बैम्बू ट्री से मिलकर बनता है, इसे राफ्ट कहते हैं. एंड बोट्स, यू नो व्हाट इज बोट, जिसे हम नाव कहते हैं. Here you can see in the picture. To travel across the water. Across the water means river को cross करने के लिए. THESE these. MEANS means OF of. TRANS trans. PORT port transport. WER were. CHEAP cheaper. AND and. MORE more. EASILY easily. AVAILABLE available. These means of transport were cheaper means सस्ते and more easily available. So the rafts and boats are more easily available. ये और हमें जल्दी मिल जाती है as compared to cart and tanga. WITH with, THE the, PASSAGE passage, OF of, TIME time with the passage of time, समय के साथ साथ. NEW new, MODES modes, OF of, TRANS trans, PORT transport, WERE were, DEVELOPD developed. New modes of transport were developed. These four pictures are of earliest mode of transport. Now we discuss about the new modes of transport. Okay, next page number 21.
MODES modes, OF off, TRANSPORT transport. Modes of transport. THE the, DIFFERENT different, MODES modes, OF off, TRANSPORT transport, CAN BEB, DIVIDED divided, INTO into, THREE. The different modes of transport can be divided into three parts. How many parts? We divided transport in three parts. Transport को कितने parts में divide किया है? Three parts में. Transport, TRANSPORT transport, USED used, ON LAND land. Transport used on land. Here you can see the pictures of the transport which used on land. Number 1, bicycle, land पर. Second, car, land. Third, bus, land. Train, land. Electric engine train, also land. And here you can see the tram. So ये सारे व्हीकल जो हैं ये सारे कहाँ पर मूव करते हैं? लैंड पे. BICYCLE bicycle, CARS cars, BUSES buses, SCOOTERS scooters, AND AUTORICK SHAWS rickshaw, auto rickshaw, ARER SOME some, OF off, THE the, MEANS means, OF off, TRANSPORT transport, USED used, ON LAND land. Bicycles, cars, buses, scooters and auto rickshaw are some of the means of the transport used on the land. So we know that bicycles, car, bus, scooters, auto rickshaw etc. move on the roads. कहाँ पर चलते हैं? रोड्स पर चलते हैं ये सारे व्हीकल्स. PEO PLE people, USE use, THESE these, TO2, TRAVEL travel, TOR TRANSPORT transport, GOODS goods, FROM from, ONE1, PLACE place, TO2, ANOTHER another. People use these to travel or transport goods from one place to another. So these vehicles is used to travel and transport goods, मतलब सामान पहुंचाने के लिए. So hopefully you know that what is the importance of vehicles in our life, but vehicle also pollute the environment. So अगर कोई नियर बाय प्लेस है तो वहाँ पर हमें वॉक करके जाना चाहिए, और डिस्टेंस प्लेस पे जा रहे हैं तो हम व्हीकल्स की हेल्प ले सकते हैं, कार, बस, किसी की भी. ओके, सो आज हमने क्या क्या डिस्कस किया, पुराने लोगों का कैसे ट्रांसपोर्टेशन होता था और नए क्या मोड्स आए. नए मोड्स में सबसे पहले हमने डिस्कस किया है ट्रांसपोर्ट यूज्ड ऑन लैंड, जैसे कि लैंड ट्रांसपोर्टेशन के कौन से एग्जाम्पल हैं? बाइसाइकिल, कार, बस, स्कूटर एंड रिक्शा. ओके, योर टुडेज होमवर्क, क्लास 3rd, सब्जेक्ट एसएस, चैप्टर नंबर 3,
Lecture number 2. Homework. CHEAP, cheap. Cheap means सस्ता. CONNECT, connect. Connect means जोड़ना. STEM, steam. ENGINE, engine. Steam engine means भाप का इंजन. ALONGSIDE, alongside. Alongside means साथ साथ. Send your daily homework before 9 o'clock every day in good handwriting on this WhatsApp number 7568077458. डेली 9 बजे से पहले आपको अपना होमवर्क रफ नोटबुक में गुड हैंडराइटिंग में करके स्कूल के व्हाट्सएप नंबर 7568077458 पर सेंड करना है. थैंक यू. हैव अ नाइस डे.